Hola, buenas tardes, Brian. Muchas gracias por participar en esta entrevista que estoy realizando. Bueno, la primera pregunta que te voy a realizar es la siguiente, ¿no? En este caso vendría a ser, a continuación te lo voy a decir. Bueno, cuéntame la historia sobre cómo suele suceder estos problemas, ya que usted me comenta que tiene un familiar que tiene estos problemas con el tema de los ronquidos. Sí, exactamente. Tengo mi pareja que antes no roncaba, ¿no? Y debido al embarazo ha comenzado a roncar ya hace un par de semanas. Yo he estado tratando de a veces acomodarla por un lado o por el otro para que se pueda liberar sus fosas nasales, ¿no? Para que pueda entrar el aire, pero igual sigue siendo así. Y este problema me comenta que lo tiene recién hace semanas, ¿no? Sí. Antes no era así, antes era todo normal. Sí, normal, todo normal. Estábamos tranquilos. Ya debido a su embarazo estuvo roncando. Ok, bueno, la siguiente pregunta que te voy a realizar es la siguiente. Cuéntame, ¿a qué problema te sueles enfrentar en esta situación? ¿Qué problema te sueles enfrentar cuando hay ese tema de los ronquidos? Escucha, problema, estar a la trasnochada, no poder descansar bien, al día siguiente no poder trabajar. Si trabajas o sea, descoordinadamente, no puedes saber tratar bien las cosas, estar muy despistado con dónde dejas las cosas. O sea, la retención de memoria es muy fuerte, ¿no? Claro, me comenta que puede el tema de los ronquidos, aparte con el embarazo, las trasnoches, ya que también te tienes que trabajar temprano para ir a trabajar, ¿no? Y todo eso Exactamente. también eh, como que cansa un poco, ¿no? Sí, Bueno, ahora la siguiente pregunta que te voy a realizar es, qué tan seguido te ocurre este problema? ¿Qué tan seguido es este problema? nada. Digamos que de la semana podría decirse que 4 o 5 veces, casi prácticamente completando la semana, y es muy aturdido, ¿no? No estar descansando sus horas y levantarse para poder estar al lado de su pareja, que la está así, y que no deje de descansar a uno es muy, muy perturbador para uno porque, ¿cómo se llama? O sea, te levantas, o sea, sin ganas, sin estar concentrado. Pucha, es muy agobiante, ¿no? Más cansancio sientes al momento de que te levantas, de que cuando estás trabajando. Claro, es algo tedioso, ¿no? Ya que, como me comenta las trasnoches que sufres, me comenta también que es a la semana puede ser unas 4 o 5 veces que ocurre este problema. Exactamente. Ok. Bueno, la siguiente pregunta que te voy a realizar es, ¿qué es lo más crítico para ti en torno a este problema? ¿Cuál ha sido lo más crítico? Pucha, como, como yo trabajo en altura, es no concentrarme bien a veces, ¿no? Y me pasa factura la trasnochada. Y estar, ¿cómo se llama? Con sueño en pleno trabajo. Y ya pues, y no concentrarme bien y tal vez despistarme o caerme de donde estoy trabajando. Claro, actualmente trabajas en provincia, ¿no? Exactamente. Claro, como estos problemas críticos que tienes, me comenta que hay problemas que te puede pasar factura cuando estás trabajando, ya que sea por el Exactamente. cansancio, el agotamiento que tienes. Sí. Claro, bueno, comprendo, ¿no? La siguiente y última pregunta
que va a ser es, ¿qué solución te gustaría que hubiera para este problema? Con el tema, lo que me estás comentando. ¿Qué solución te gustaría que hubiera? ¿Qué solución? O sea, que, que- o sea, que ya se acaben los ronquidos de mi señora, ¿no? Porque es muy desconcentrante estar levantándola cada rato y yo no poder descansar. Estar, ¿cómo se llama? Despierto prácticamente con los ronquidos de ella. Parecería alarma. Cada Parece- media hora, cada una hora se empieza a roncar. Y se le pasa un rato, se acomoda y luego vuelve. Claro, pero como le comento, ¿no? ¿Qué solución te gustaría que hubiera para esos problemas que tienes? Que, que se acaben los ronquidos, ¿no? Maldito eso. Que se acaben los ronquidos. Exactamente. Ok. Bueno, en todo caso, eso es todo. Gracias por esta entrevista, ¿no? Por tener un poco de tiempo para poder realizarla. Estaríamos en contacto en todo caso. Eso es todo. Hasta luego. Muchas gracias, Brian. Muchas gracias, Mario. Pues,